Хәйерле көн, хөрмәтле балалар. Бөгөн дәрестә һеҙ эйәрләнгән ат әҫәренән өҙөк тыңлаясаҡһығыҙ. Уның авторы яҙыусы Булат Рафиҡов. Таң тыуыр алдынан төндө тулғаҡ тотҡан мәлдә офоҡ артынан ялбыр яллы ат сабып килеп сыға ла, көмөш батмусҡа баҡыр борсаҡ һипкән кеүек кешнәүе менән донъяны сәләмләй. Күп кенә кеше күреп ҡала уны. Күрмәүсе, ишетмәүселәр ҙә байтаҡ. Күрәһегеҙме, ишетәһегеҙме? Хужаһын эҙләп саба булыр был документһыҙ ат. Тәүәккәлдәрҙе батырлыҡҡа саҡырып кешнәй ул, баҙнатһыҙҙарҙы ҡыйыулыҡҡа өндәй. Бәғзеләргә уның кешнәүе аҡса сыңлауы булып ишетелә, икенселәре өсөн бығау сыңыу менән ҡушыла. Ә бына Петербурҙа, ҡышҡы һарайҙа шул кешнәүҙе ғәҙәттә императрица уянып, ҡулына аласаҡ көмөш ҡыңғырау тауышы менән бутайҙар. Башҡорттар әбей батша тип атаған Екатерина II ғәлиәнәптәре түшәктән тормаған әле. Бөгөн офоҡта күренеп ҡалған аттың Балтик диңгеҙе яғына сабып китеүенә ҡарағанда, әбей батшаның иғтибарына лайыҡлы ваҡиға шунда буласаҡ. Бер нисә яҡташыбыҙҙың Рагербекка ғүмерлеккә каторгаға ебәрелеүен иҫкә төшөрһәк, иҫәндәрме икән, тигән һорау беҙҙе лә шунда уҡ ашыҡтырасаҡ. Ә кәрәкле урында һаҡсыларҙың бер-береһенә «слушай» тип ҡысҡырыуы буйынса еңел эҙләп табырбыҙ. Уларға иғтибар итеп тормай, анау тәпәш таш пострукка туп-тора барып инәйек әле. Хәйер, үткәрмәҫтәр. Тревога иғлан ителер, ата башларҙар. Тимер менән ҡоршаулы анау ауыр ишекте лә ҡарауыл башлығынан башҡа аса алмабыҙ. Асҡыстар уның ҡулында. Былай ҙа күренеп тора. Яҡташтар иҫән. Юҡһа, ошо тирәне шул тиклем ныҡ һаҡларҙар инеме ни? Тағы бер иҫегеҙгә төшөрәйек. 1790 йылдың 6 марты. Баструкта оҙаҡ ятҡан башҡа тотҡондар кеүек үк, Юлай ҡартты күптән инде көн иҫәбендә, йыл иҫәбендә юғалтҡан. Уны хәҙер миҙгелдәр алышыуы ныҡ ҡыҙыҡһындыра. Ҡыш еттеме, яралары һыҙлауына, ҡуян тубығы ҡатырған быуындары ауыртыуына сыҙай алмай тиҙерәк йәй килеүен теләй башлай. Көҙ яҡынлаштымы, Аллаһ Тәғәләнән һалҡын томандарҙы, епшек ҡар бурандарын оҙағыраҡ ебәрмәй тороуын ялбара. Һай, үҙебеҙҙең ҡышҡа етәме ни? Илдә минең был сырхауҙар ҡул менән һыпырып ташлағандай булыр ине лә бит, тип әйткәне бар ул аптырағас. Йүрҙән буйының йондоҙҙарҙы шаҡырайтырлыҡ аяҙ һыуыҡтары, сәнскеле ҡоро ҡар менән ҡойондороусы бурандары үҙҙәре үк шифа һымаҡ тойола башлай уға. Атаһын Салауат үҙенсә аңлай. Янғантауға үҙемде күтәреп кенә апарыр инем, эйәргә лә, арбаға ла ултыртмай, тип хыялға бирелә лә китә. Ярай, бына йәшлегенә баралыр. Ә бына Ҡәнзәфәр аҡһаҡал ҡорона ингән башы менән унан да уҙҙырып ебәрмәксе. Иншалла, тыуған тупраҡҡа ҡайтып аяҡ баҫырға күп ҡалмағандыр. Ана шундай Янтағантауығыҙға өсәүләп юлланырбыҙ. Унда минең дә бер туйғансы йыланғым килә, тип элеп алырға ғына тора. Салауаттың күңеле киң. Иванды ла саҡырырбыҙ. Янғантау йылыһы уға ла етер. Йылы көҫәүҙән шулар барыһы ла. Йәшерәктәргә нисектер, әммә Юлай ҡартҡа усаҡ йылыһы ғына аҙ хәҙер. Дөрөҫ, үҙеңә кәрәк саҡта ут яғып, уның эргәһендә иркенләп ултырырға ла тура килмәне Балтик буйында үткән оҙон ғүмерҙә. Ләкин ҡарауылсылар янындамы, аш бешкән ерҙәме, ҡулдарыңды ҡөҙрәтле ялҡын телдәренә тейҙерә-тейҙерә, бер аҙға сүгәләп китергә мөмкин әле. Бешерә, ләкин йылытмай. Күңел нығыраҡ өшөгәнлектән килә инде быныһы, өмөт уты һүрелә барғанлыҡтан. Уларҙың хәлендә кеше булып ҡала белеү үҙе бер мөғжизә бит ул. Донъя сите бит, ажғырып ҡайнап ятыусы диңгеҙ ошонан башлана. Унан күрмәксе, бында барыһы ла ажғыра. Хатта әле генә тыуған көндә Баструкка «Тороғоҙ, сусҡалар!» тип аҡырып килеп керә. Ә төн унан да уҙырға теләгәндәй, ишек күгәндәрен асыулы шығырлата, ат башында йоҙаҡтарҙы шатыр-шотор элеп ҡуя. Бына шуларҙы тыңлай-тыңлай, өшөп ҡалтыранғанда, тирә-яҡтағы таш ҡаялар, ҡом тауҙары артынан һөрәнләп, уҡ ямғырҙар яуҙырған меңәрләгән һыбайлы ҡалҡып килеп сығарын күҙ алдына килтереп ҡарай инде. Ә Ҡәнзәфәр көтә. Салауат унан да нығыраҡ көтә, тик ул хәҙер «Ҡайҙа йөрөй икән Кинйәбыҙ?» тип башланы. Бер-береһен баҫтырып һуғышыусы айғырҙарҙы хәтерләткән тулҡындарға яр башынан ҡарап тороп йырлауҙар йышайҙы. Хәйер, элегерәк уның ишене рөхсәт итмәй торғайнылар шул.
Әмма бағаулы килеш ҡасып китеүе мөмкин түгеллеген, тотҡондарҙың ҡасырға ынтылып та тормағанлығын бындағы аждаһалар ҙа аңланы хәҙер. Кинйәнең ныҡ ҡартайғанлығын, бәлки, яҡты донъянан китеү ихтималлығын да иҫтә тота Салауат. Уның исемен телгә алыуында: «Минең улдарым үҫеп еткән бит инде, беҙҙең турала уйламайҙармы икән ни?» тигән һорауҙы ишетергә, диңгеҙгә ҡарап тороуында ярҙамды ҡайһы яҡтан самалауын күрергә кәрәк. Эйе, егет ҡоронда инде Юлайҙың ейәндәре. Илдә ҡалған үҙ балаларының иҫәнлегенә ышанмай. Биләмәләрҙе бирмәҫкә була тартышһалар, иҫән ҡалдырмаҫтар. Дошмандар күп, ә ейәндәренең эше башҡа, шулай кеүек. Ошо турала уйлаһа, ҡарт тамам бутала. Беренсенән, ул уғландарҙың бер янарал менән бер полковникка ҡолаҡҡа бирелеүе, ҡыҙҙарының шулай уҡ таратып алыныуы Өфө бастругында ятҡанда уҡ мәғлүм булды. Сабыйҙарҙы соҡондороп, кафыр исемдәре биреп, үҙ телдәрен оноттороп, урыҫ итеп үҫтергәндәрҙер. Тамырын юғалтҡан, атай-олатайҙарҙың кемлеген, ҡайҙалығын белмәгән, ят дин тотҡан кешеләргә өмөтләнеү — аҡылһыҙлыҡ. Салауаттың Ҡаратауҙа һунарсы ҡартҡа тоттороп киткән улы ла барлығын. Теге кеше исемен һорағас, Етембай булһын, тип әйттем ти үҙе. Аллаһы Тәғәләнең шәфҡәте тейеп, ул да үҫкәндер, тик кемлеген әйтеүсе булғанмы уға? Башҡорттоң азатлыҡ һәм яугирлыҡ рухын күңеленә һеңдереүсе булғанмы? Ана шул. Икенсенән, ярай Етембай ҙа, Иван Йәмишка тигәне әү тейеүсе егеттәр ҙә кемлектәрен нисектер белеп ҡалып, беләктәре һәм теләктәре яусылыҡтан ташып та тора ти. Хатта атай-олатайҙың ҡайҙа интегеүен дә ишеткән тип фараз ҡылайыҡ. Әлеге лә баяғы, бында килергә теләрҙәрме? Улан атайҙы ҡотҡарырға таяҡ тотоп та айыуға ташлана. Әммә бында бер шарт зарур. Атайҙан һөйөлөп, уның ҡуйын йылыһын, аҡылын, оҫталығын һеңдереп үҫеү. Салауатҡа һирәк булһа ла, Юлай яуҙан йә бүтән йөрөмдәрҙән ҡайтҡан араларҙа атай ҡуйыны, атай һыбаҡтары эләкте әле. Ә уның үҙ улдарына тамсыһы ла тәтемәне шуларҙың. Азатлыҡ һәм яу ураны бик иртә саҡырҙы шул аталарын. Әйләнеп ҡайтмаҫлыҡ юлға саҡырҙы. Һай, шуларҙы уйламау мөмкинме? Юлай шикелле ғүмер юлын йомғаҡлап, әхирәткә күсергә әҙерләнеүсе кешегә. Өсөнсөһө, иң хәтәрелер. Юлай ҡай саҡ караттар ҡулына эләкмәгән Кинйәнең илгә йәшерен генә ҡайтҡанын күҙ алдына килтерә. Ниңә? Ана Ҡараһаҡал ҡайтҡан бит. Хатта Уртау тамағынан урус кенәздең башҡорттарҙы язалағанын ҡарарға барып, яуҙаштарын ныҡлыҡҡа өндәп йөрөгән тиҙәр. Кинйә лә ҡайтҡандыр, батырҙар йыйырға ниәтләгәндер, ә ил туҙҙырылған, ауылдар урынында көл бурандары уйнай, халыҡ аҫылынып киҫеленеп, ҡоллоҡҡа һатылып йә ҡурҡышынан ҡасып бөткән. Башҡорт биләмәләренә ылау-ылау күскенселәр ағыла, урыҫтары ла, татары ла, сыуашы ла. Шулай булһа, 2-3 бөртөк тотҡондо эҙләү ҡайғыһы менән иҫән ҡалғандарҙа, Салауат менән икеһен ауыл һайын сыбыртҡылап йөрөткәндә, күрҙеләр бит инде караттарҙың утты ла, арҡанды ла, ҡурғашты ла йәлләмәгәнен. Ҡәнзәфәргә улай туҡмалып, халыҡтың ҡыйралышын күреүҙән һыҙланып йөрөү эләкмәгән. Шуға ла ул ил һанлы ил ҡапыл ғына юҡҡа сыҡмаҫ тип үҙенсә ҡайыра. Салауаттың ҡаштары йыйырыла, йоҙроҡтары төйнәлә, өндәшмәй. Шулай ҙа Ҡәнзәфәр яғын тотоуғаны күренеп тора. 1790 йылдың 6 марты тип теркәлгән көндө Юлай ҡарт айырыуса иртә уянды. Дөрөҫөрәге, кемдер күкрәгенә ҡағылғандай һәм бышылдап ҡына: «Тор әле, тор!» тип өндәшкәндәй булды. Ҡарт күҙҙәрен ашығып асты, бөтәһе лә ғыр-ғыр йоҡлай. Һөргөн ашы һәм таш менән айҡашыу йонсоуҙың сигенә еткергән өлкән йәштәге кешеләрҙең бүтәнсә нисек йоҡлаһын инде? Баструк тәҙрәһеҙ, әммә таң яҡтыһы һарҡылып инергә барыбер ектәр таба. Түшәмдән дә, ишек башынан да тағы ла әллә ҡайҙарҙан. 1790 йылдың 6 марты башлана ғына әле. Яңыраҡ булып алған әйтеш һәм ул килтерәсәк ваҡиғаларҙың иң вағылыр. Каторжандар үҙҙәре лә ул турала онотҡан һымаҡ инде. Ана улар көндәгесә тамаҡ туйҙырып алған да эшкә йыйына. 7 генә бөртөк ҡалған бында улар, пугачевсылар. Ҡарар күҙгә етеһе лә бер туған шикелле. Бәке, ҡайсы юҡлыҡтан бөтәһенең дә берҙәй һаҡал-мыйыҡ баҫҡан, сәстәре арҡаларына төшөп тора. Горшковтың башы алъяҡтан ғына ялтыр. Йәш айырмаһын да яҡындан диҡҡәт менән ҡарап,
нисек аяҡ ҡуҙғатыуын ғына самаларға мөмкин. Команда тауыштары, ҡул арбалары төнгә тоташтырған тимер сыңлауы, күршелә диңгеҙҙең өҙлөкһөҙ ауыр һулауы — былар барыһы ла көндәгесә. Эйе, ысынлап та, ҡояш ҡалҡҡан яҡтан, ә ул тарафтан йыш иҫә, бер бөгөн түгел. Әммә уның Юлай ҡартҡа ошолай тынғыһыҙлағаны юҡ ине шикелле. «Нимә, ағай, елдән һаман ҡымыҙ тәме-итәме?» — тип мәрәкәләне уны Ҡәнзәфәр карьерға барышлай. «Эйе, бөгөн Ҡәнзәфәр ниҙер буласаҡ, мин әйтте тиерһең». Алдан барыусы Салауат быларға боролоп ҡараны ла, йылмайып, баш сайҡаны. Тыңланған өҙөк буйынса түбәндәге мәғлүмәттәрҙе иҫегеҙҙә ҡалдырығыҙ. Әҫәрҙәге ваҡиғалар 1790 йылдың 6 мартында бара. Ваҡиғалар барған урын — Ракирбек ҡәлғәһе. Автор әҫәренең жанрын тарихи фараз тип билдәләгән. Йөрөҙән йылғаһы, Янған тау — ул Салауат Юлаев менән уның атаһы Юлай Аҙнариндың тыуған яҡтарындағы географик атамалар. Әбей батша — башҡорттарҙың шул ваҡыттағы императрица Екатерина II-гә бирелгән ҡушамат исеме. Салауаттың балалары урыҫтарға ҡоллоҡҡа бирелеп, суҡындырылған, уларға урыҫ исемдәре бирелгән тигән фараз йәшәй. Тик Етембай тип һунарсы ҡартҡа тоттороп киткән улы ғына башҡорт булып ҡалыуы ихтимал. Түбәндәге һүҙҙәрҙең мәғәнәләрен иҫегеҙҙә ҡалдырығыҙ. Көҫәү — ул әҫәрҙә йылы көҫәү тип бирелгән. Теләү. Биләмә — башҡорт биләмәләре. Ер — территория. Ек — ҡояш нуры төрлө ектәрҙән төшә. Тишек. Тәмәйтә — ҡымыҙ тәмәйтәме, тип һорай Ҡәнзәфәр. Тәме килә. Диҡҡәт — диҡҡәт менән ҡарап, йәғни иғтибар менән ҡарау. Уғлан, улан, ул. Шәфҡәт — Аллаһ Тәғәләнең шәфҡәте тигән һүҙ бәйләнеш бар унда. Мәрхәмәт, миһырбан. Дәресте йомғаҡлап, әҫәрҙең темаһын һәм идеяһын билдәләп ҡарайыҡ. Шулай итеп, әҫәрҙең темаһы — Салауат Юлаев һәм уның яуҙаштарының тотҡонлоҡтағы яҙмышы. Әҫәрҙең идеяһы — был әҫәр менән автор нимә әйтергә теләгән икенсе төрлө? Кешене өмөт йәшәтә. Хөрмәтле уҡыусылар, шулай итеп һеҙ бөгөн Булат Рафиҡовтың «Эйәрләнгән ат» әҫәренән өҙөк тыңланығыҙ.